Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij rau tsoom saib thiab tsoom mloog cov hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab peb los mus sib ntsib rau hnub no ces kuj yog hnub tim 2 lub 3 hlis ntuj xyoo 2024. Peb rov qab los mus sib ntsib rau hnub no ces kuv kuj mus tshawb nrhiav pom tau ob peb tsab xov xwm uas yog nws tshwm sim nyob rau sab teb chaws Nplog thiab sab teb chaws Nyab Laj, es kuv kuj xav muab coj los tham rau peb cov niam txiv kwv tij Hmoob ho tau paub tau pom ua ib ke. Es nej kuj ho tsis txhob maj mus qhov twg thiab kuj ua siab ntev mloog kuv tham thaum pib txog rau thaum xaus es nej thiaj yuav tau taub los yuav nkag siab txog tej teeb meem los yog tej xov xwm uas tshwm sim nyob rau sab teb chaws Nplog thiab sab teb chaws Nyab Laj ntawm no. Ces ua ntej ntawm no kuv coj peb los tham txog ib qho xov xwm uas yog tshwm sim nyob rau sab teb chaws Nplog, uas yog muaj ob tug me nyuam tub hluas tau tsaiv lub tsheb tuaj mus thauj khoom, ces kuj yog pom ib tug nab es cia li ho nqis lub tsheb los mus ntaus tus nab tsis nco qab cheem lub tsheb, es cia ua lub tsheb ntog los mus tais ib tug tub tsav tsheb tau tag txoj sia. Ces qhov teeb meem ntawm no kuv pom cov ntaub ntawv xov xwm Nplog lawv kuj yog muab tso tawm tuaj nyob rau hnub tim 28 lub 2 hlis ntuj xyoo 2024, uas yog nws tshwm sim nyob rau ntawm lub zos Cas Xab Vaj nyob rau hauv lub nroog Xis Khoj Tab Npoos nyob rau hauv lub tuam ceeb Vias Cas teb chaws Los Tsuas, uas yog muaj ob tug me nyuam tub hluas tau tsaiv lub tsheb thauj khoom coj tuaj mus muag, ces thaum nkawd los txog rau ntawm ib ntu kev kuj yog tias ntxhab tsis tsawv, ces nkawd kuj pom ib tug nab luaj li koj riam koj txuas ntawd khiav hla kev los mus, ces nkawd thiaj tau nqis lub tsheb los mus ntaus tus nab es yuav coj tus nab coj los mus ua noj. Ces thaum nkawd nqis lub tsheb los mus ces tus nai tsav tsheb ntawd los yog tus tub tsav tsheb ntawd nws kuj yog tsis nco qab brake lub tsheb tseg, ces nyob rau ntawm txoj kev qhov nkawd ntaus nab ntawd los kuj yog ntxhab nplav thiab ces kuj ua rau lub tsheb ntawd nws ntog los mus. Ces thaum tus tub tsav tsheb ntawd pom tias lub tsheb ntog los mus lawm ces nws thiaj tig khiav rov qab los mus nce lub tsheb yuav los mus rub brake los yog los mus muab lub tsheb ntawd cheem tseg kom tsis txhob ntog. Tab sis thaum nws tig los mus ces kuj yog lub tsheb twb ntog los mus ceev thiab los mus ti rau ntawm ntug kev lawm, ces kuj ua rau tus tub tsav tsheb ntawd kuj nce tsis nto rau saum qhov chaw tsav tsheb, ces cia ua rau lub tsheb ntawd cia li vau los mus tais tus tub rau pem pob tshav av uas yog muaj lub qhov rooj los mus tais nws, kuj ua rau tus tub tsav tsheb ntawd tau tag txoj sia lawm. Ces tej qho zoo li no nws kuj yog qhov kev puas tsuaj loj kawg kiag rau tus tub tsav tsheb ntawd vim tias tau ua rau nws tag txoj sia. Ces tej qho zoo li no los nws kuj yog qhov kev kawm kev paub qhia rau peb cov tub tsav tsheb sawv daws es peb yuav tau xyuam xim thiab peb nrhiav tsheb los peb kuj tsis txhob maj maj es peb yuav tsum saib peb lub tsheb kom zoo zoo tias peb puas tau brake lub tsheb tseg es peb mam li nqis thiab es lub tsheb thiaj li ho tsis ntog los tsis los mus tais ua rau peb tag txoj sia zoo yam li tus me nyuam tub Nplog ntawm no. Ces txuas ntxiv tom ntej no kuv ho coj peb los tham txog ib qho xov xwm uas yog muaj ib tug txiv neej Hmoob nyob rau sab teb chaws Nplog no kuj raug cov tub ceev xwm txhom tau vim tias nws thauj cov yeeb dawb uas ntau kawg kiag. Ces qhov teeb meem ntawm no twb yog tshwm sim nyob rau hnub tim 10 lub 2 hlis ntuj xyoo 2024 uas yog cov tub ceev xwm twb txhom tau tus txiv neej Hmoob no lawm, tab sis lawv kuj tsis tau muab tso tawm tuaj es lawv nyuam qhuav muab tso tawm tuaj nyob rau hnub tim 28 lub 2 hlis ntuj xyoo 2024. Ces raws li cov ntaub ntawv xov xwm kuj yog hais tias cov tub ceev xwm nyob rau ntawm lub mws Hoo Xam lub xeev Xas Nyab Pus Lis kuj tau txais ib tsab xov tooj ceeb toom tuaj mus qhia tias yuav muaj ib co neeg thauj tshuaj vwm tshuaj nees los thauj yeeb dawb los mus muag. Ces tom qab ntawd cov tub ceev xwm thiaj tau teeb tsa ib pab pawg los mus zov txoj kev uas tus txiv neej Hmoob no nws yuav thauj yeeb los yog thauj tshuaj los mus muag. Ces tom qab tsis muaj pes tsawg xuab moos xwb ces tus txiv neej Hmoob ntawm no nws kuj yog tau los mus hla txoj kev ntawd ces cov tub ceev xwm thiaj tau kuav nws lub tsheb. Ces thaum cov tub ceev xwm txhom tau tus kwv tij Hmoob no lub tsheb ces thiaj los mus kuaj thiab los mus tshawb nrhiav nyob rau hauv tus kwv tij Hmoob no lub tsheb ces thiaj los mus pom nyob rau hauv tus kwv tij Hmoob lub tsheb no kuj yog thauj 33 hnab tsaj yeeb dawb uas yog yuav luag muaj li ntawm 1 toj los 1 tas ntawd. Ces tom qab cov tub ceev xwm txhom tau tus kwv tij Hmoob ntawm no ces thiaj tau coj tus kwv tij Hmoob coj los mus nug qhov tseeb ces thiaj paub tias tus kwv tij Hmoob no nws lub npe hu ua Qhua xeem Yaj, nws muaj 36 xyoo, uas yog nws nyob rau ntawm lub zos Laus Luam nyob rau hauv lub moos Huaib Xais lub xeev Npoj Kaub uas nyob rau yav qaum teb ntawm teb chaws Los Tsuas. Ces tom qab ntawd cov tub ceev xwm thiaj tau coj tus kwv tij Hmoob ntawm no coj mus rau txim los yog coj mus kaw raws li txoj kev txoj cai uas nyob rau sab teb chaws Nplog no lawm. Ces raws li txoj kev cai uas nyob rau hauv teb chaws Nplog no, ces tus kwv tij Hmoob ntawm no tej zaum nws yuav raug tua pov tseg vim tias nws thauj los yog nws muag yeeb muag tshuaj ntau dhau hwv lawm. Ces tej qho zoo li no los kuj yog qhov kev kawm kev paub coj los qhia rau peb cov niam txiv kwv tij Hmoob sawv daws peb yuav tau tso tseg txoj kev yuav mus ua luam yeeb luam tshuaj vim tias los rau tam sim no tsoom nom tsoom tswv lawv kuj yog khoo nruab nruj tas zog li lawm. Thiab tsis tag li ntawd los kuj yog muaj ib co kwv tij Hmoob kuj yog siab lim hiam heev, lawv pom yus muaj nyiaj nplua nuj ces lawv soj rawv yus thaum twg yus thauj yeeb thauj tshuaj los mus muag ces lawv yuav ceeb toom mus qhia rau cov tub ceev xwm. Ces thaum kawg yus kuj yuav raug cov tub ceev xwm muab ntes coj mus khi los coj mus kaw rau tom nkuaj los yog muab yus tua pov tseg. Es peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yuav tau tso tseg txoj kev yuav mus ua luam yeeb luam tshuaj. Ces txuas ntxiv tom ntej no kuv ho coj peb los tham txog ib qho xov xwm uas tuaj sab Nyab Laj teb tuaj, uas yog muaj ib tug niam tais poj Hmoob tau raug cov tub ceev xwm ntes vim hais tias nws tau mus cog 600 tsob yeeb nyob rau pem teb. Ces qhov xov xwm ntawm no kuv pom cov ntaub ntawv xov xwm Nyab Laj lawv kuj yog muab tso tawm tuaj nyob rau hnub tim 22 lub 2 hlis ntuj xyoo 2024, uas yog cov tub peeb zeej yog ciam teb nyob rau hauv lub xeev Diam Npias thiab cov tub ceev xwm nyob rau tom lub xav Nas Kaus Xas los yog lub toj xeem Nas Kaus Xas nyob rau hauv lub hiam los yog lub moos Nab Pov lub xeev Diam Npias, lawv kuj tau los mus koom tes ua lawv txoj hauj lwm los mus tshawb nrhiav niam txiv pej xeem tej teb yeeb pem tej kaum dej kaum hav. Ces tom qab lawv los mus ua lawv txoj hauj lwm ces lawv thiaj los mus tshawb pom muaj ib qho me nyuam teb yeeb uas yog cov niam txiv kwv tij Hmoob kuj tseem nyiag mus cog yeeb rau pem tej kaum dej kaum hav. Ces cov tub ceev xwm thiaj tau los txhom tau ib tug niam tais poj Hmoob lub npe hu ua Hawj Thij Lab los yog Lab Xeem Hawj uas yog nws muaj 47 xyoo nyob rau ntawm lub zos Huab Pos lub xav Nas Kaus Xas los yog lub toj xeem Nas Kaus Xas nyob rau ntawm lub hiam los yog lub moos Nab Pov lub xeev Diam Npias. Ces tom qab cov tub ceev xwm txhom tau tus niam tais poj Hmoob no lawm ces lawv kuj tau coj tus niam tais poj Hmoob no coj los mus rau txim raws li txoj kev txoj cai uas nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj no lawm. Ces tej qho es yuav mus nyiag cog yeeb rau pem tej kaum dej kaum hav los rau pem teb no ces kuj yog nyob rau sab teb chaws Nyab Laj kuj yog tsoom nom tsoom tswv lawv kuj yog khoom nruj heev lawm. Es peb cov niam txiv kwv tij Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj los peb yuav tau tso tseg txoj kev mus nyiag cog yeeb rau pem tej kaum dej kaum hav es peb thiaj tsis raug cov tub ceev xwm lawv tuaj txhom los yog coj peb coj mus kaw coj mus rau txim nyob rau nram nkuaj. Ces txuas ntxiv tom ntej no kuv kuj coj peb los tham txog ib qho xov xwm uas yog peb cov tub hluas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj qaum teb kuj tseem siv txoj cai uas tuaj mus zij poj niam los yog zij hluas nkauj coj mus ua poj niam. Ces raws li qhov video nej pom ntawm no ces kuj yog tias tshwm sim nyob rau ntawm lub nroog Xa Pas uas nyob rau lub xeev Laus Kaiv yav qaum teb ntawm teb chaws Nyab Laj, uas yog pab tub hluas ntawm no kuj tau tuaj mus pom ib tug ntxhais no kuj yog zoo nkauj kawg kiag. Ces nyob rau hnub lawv tuaj mus kav kiab tsiab peb caug ces cov tub hluas no lawv kuj cia tau tuaj mus zij tus ntxhais ntawm no zoo yam li tus dev tus npua los yog tus tsiaj cia li muab txhom nqa los mus li no. Es tus ntxhais no tsis kam yuav los cov tub hluas no sawv daws coob coob leej li no ces cia li ho los mus muab tus ntxhais no kwv cuag kwv cav taws los yog muab nqa cuag li nqa kav tsawb li ub li no xwb ces kuj yog qhov tsis zoo nkauj los yog qhov kev tsis zoo saib kiag li. Es peb cov tub hluas nyob rau phaum tshiab no los peb kuj ho tsis txhob siv lub maib los yog lub xab tais li no lawm es peb yuav tau siv peb lub peev xwm mus nrog tej ntxhais lawv tham kom lawv yeem peb mam li ho coj lawv los mus yuav. Es peb tsis txhob siv lub yuav npav mus zij los yog mus pom tom tej tab laj tom tej tog kev zoo zoo nkauj peb cia li ho mus zij zoo li no. Ces qhov ntawm no nws yog qhov kev txhaum txoj kev cai lij choj uas nyob rau lub teb chaws peb nyob ntawd, tsis hais peb nyob rau sab Nyab Laj teb, sab Nplog teb mus rau sab Thaib teb los yeej tib yam nkaus. Yog leej twg mus zij poj niam zoo li no es muaj cov noj tau hais tau es lawv foob mus rau tom tej nom tej tswv ces peb cov tub hluas uas mus zij poj niam no yeej raug cuab raug khi los raug kaw nyob rau tom nkuaj. Es peb cov tub hluas los yuav tau tso tseg txoj kev mus zij poj niam zoo li no. Es qhov ntawm no nws kuj yog plaub tsab xov xwm uas kuv muab coj los tham rau peb cov niam txiv kwv tij Hmoob tau mloog nyob rau hnub no. Es kuj tsaug ntau rau nej los mloog kuv tham puag thaum pib los txog rau thaum xaus. Es yog nej nyiam thiab no kuj ho pab kom like, kom share, kom subscribe pub rau kuv thiab es peb mam li ho sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.